Eestis on üks põnev ettevõtja, kes on väga vaimse maailmavaatega ka seejuures. Ta on vabamõtleja ja ta on suutnud leida kesktee äri ja vaimsuse vahel ja sellepärast me temaga täna räägimegi. Urmas, ma tahaks küsida kohe alustuseks sinu päevarutiini kohta. Et olen lugenud, et sa teed joogat, sul on oma põhimõtted, kuidas sa toitud. Kuidas su päev algab ja mis moodi nagu see päev üldse välja näeb sul? Alustan oma päeva tavaliselt, et me läheb umbes 5:30 uni ära, tõusen püsti, lähen välja, püherdun kastese rohuses, naudin seda täiega. Vaatan, tervitan päikest natukene, lähen, käin kuuma dussi all, võimlen. See ei ole päris jooga, aga ma teen igasuguseid miks asju. Panen oma organismi päevaks käima. Seda on sellised venitusharjutused või on raskusharjutused ka? Kõik. Need on venitusharjutused, need on igasugused koputamised, patsutamised, siis on oma siseorganite, nagu ütleme niimoodi, kergemassaas ja siis seisma jäänud energia välja hingamine ja uuega täitmine ja siis rõhu ühtustamine, ütleme, välis ja siis sisekeskkonna vahel. Ja oota, enne kui midas ei lähme, kuidas see käib? Ma tahaks kohe teada. Et mis moodi näiteks sa saad aru, et nüüd kuskilt võiks energia... Ei, natukene masseerid ära. Ingatale siis nagu niisugust puhast energiat sisse oleneb, näiteks makspuu energia ja magu ja jämesool, maaenergia ja kopsud, metallienergia, neerud, veeenergia ja teed mõningad sellised harjutusi, et hingad seda energiat sisse, siis teatud häälitsusega siis seisma jäänud energia välja ja no siis pärast teed sellist, ütleme, noh, ma ei pealt näitama, aga sellist draakon jäätmine. Inimene on täpselt nii noor, kui noor on tema selgroog või kui liikuv on tema selgroog ja need on. Huvitav, aga võt, ennem kui me kokku saime, siis me kallistusime ja väga hea energia oli ja siis see kuidagi mõmise, siis mis oli hästi mõnus. Mis see oli? No see ongi see sisemine vibratsioon, mis nagu põriseb vastu. No mehed saavad seda vist paremini teha, mina siukest mõminat ei saa teha, siis mõrmine. Jah, nagu ma vaba mees olen, oled kuulnud, et kui mees räägib eleda kile täälega, et öeldakse, et nagu munad maha võetud. Seal on otsene seos. Nii et nii mehed kui naised saavad oma häält treenida. Kuu ajaga sa võid selle hääle vibratsiooniga oma kõikide organite elu oluliselt paremasse seisu panna. Milliste vaimsete praktikatega siis nüüd oled kokku puutunud? Et ma olen isiklikult siin kohanud tantrafestivalil kunagi ammu. Olen lugenud sellest, et sa olid kuskil pimedas ruumis. Mm-hmm. Aegalt siis sa teed põnevaid harjutusi. Millega sa tegeled ja millega sa oled kokku puutunud? Mis sulle nagu külge on jäänud? Kõige rohkem on mulle külge jäänud ehk taoismist päritud praktikad. Olen elus sattunud kokku sellise suur kujuga nagu Mantakchia. Tunnen teda isiklikult väga hästi. Olen 4-5 aastat käinud tema juures Tao Gardenis. Olen igasuguste joogameeste ja mediteerijatega kokku puutunud seminaare läbi käinud. Ja ütleme, mingi hetk huvitas mind astroloogia hästi palju. Nii lääne astroloogia kui ida astroloogia, surma ja sinni energia küsimused ja palju huvitavat ja põnevat on olnud, et kui keegi on küsinud, et no, mida sa teed või mida sa õpid või kuhu sa tahad jõuda, siis ma olen nagu kokkuvõtteks öelnud, et lihtsalt inimene on üks antenn siin looduses ja ma tahaks olla võimalikult puhas antenn, võimalikult puhtalt vibreerida, et vajalikud asjad, vajalik informatsioon, mida siin hästi palju jääks mulle külge ja see, mis mulle ei kuulu, see läheks minust kaugele ja mööda ja läbi, et ma neid ligi ei tõmbaks. Mulle meenib sinu puhul see, et sa oled integreerinud tegelikult kaks maailma. Et materiaalne maailm, mida sa juba varem üles ehitasid ja siis nüüd sellised enda seest sügavalt asjade välja toomine, pinnale toomine. Mm-hmm. Eks ju, et see vaimne mõõde on sul juures. Kas sa ise ka näed seda sellisena või? Mul on kogu aeg see olnud, et kui vaadata minu astroloogiat, kui minu lääne astroloogia mõtles minu viiendat maja, siis on mul planeete täis, järelikult loomine, lapsed, armastus, asjad, millega ma tegelen, elavad suure tõenäosusega kauem kui mina, oluliselt järelikult teen neid nagu natuke teiste jaoks. No, mis sina, kus sa oled? Ma olen isenest Hamburg ja pühli aastal sündinud,
niisugune paras pusija. Üks tuaalsus on materiaalsus ja vaimsus, aga teine naiselikus mehelikus. Mis rolli sa näed mehelikusel ja naiselikusel? Kuidas sa vaatad sellele teemale? Noh, ütleme jälle see sama idamaide filosoof ja Janne Ing, eks meil kõigil on nii naiselik kui meespool ja oma sisemine tasakaal ja ütleme, mina pooldan põhimõtet, et nii nagu üleval, nii all, nii sees kui väljas, igal pool olnud peab olema tasakaal. No, mis see mehe ülesanne nagu all või mis see mehelikus on? Mehe ülesanne on realiseerida paljusid asju siin materiaalses maailmas läbi naiseliku energia, ehk ühesõnaga olla kuningas, aga kuningas saad sa olla kuningana kõrval. Prantslastel on hea ütlemine, et kui sa mehe käitumisest aru ei saa, siis otsi naist. Naiste pärast on ju põhja läinud ju terved riigid ja raudlaevad. Kui sa mõtled toidu peale, et kus kohas see tuleb, et kas see loom on nüüd piinatud olnud või mitte, milline on sinu jalajälg, kuidas sa nagu vett kasutad, kas need on nagu sinu jaoks ka üldse teemad? On ju erinevaid ütlemisi. Üks ju ütleb, et sääsekene, mine nüüd ära, et ära nüüd oled ju minu sõber, teine lööb maha, et aitan sind evolutsiooni redelil kiiremini edasi minna. Ma olen see esimene, no aga äkki tal oleks vaja kiiremini edasi liikuda oma evolutsiooni redelil. Ma saan aru, et taimetoit on sinu jaoks oluline. Jah, ma söön põhiliselt, ma söön taimetoitu ja sellepärast, et ise enda organismi mitte koormata üle arvusta asjadega. Sul oli üks mõte. Sa tahtsid söögi teha. Ütame, et selline mõte oli kiiresti ja hästi lihtsalt tehtav on üks peedi kotlet koos salatiga. Läheme meisterdame selle kotleti valmis ja sööme ise ära ka.